Zihitana no muri iki gihe hari abantu bameze gutyo bahitanwa n'ubusa kubera akamoto. Uwo shitani anyagiza ibisayangana bakarengerako bakayoragura. C'ikintu kimbabaza kuba carabaye nuko ndicuza kuba ntakijijwe yava. Waciye uja mu biki? Ahubwo narahombye, ntavyo nagiyemwo, ahubwo narahombye. Hey, nagira nti wari katamaniki akoresha amafaranga menshi kugira ngo ashobore gukemura bino bintu. Urazi ko Constance abantu bamukorera ziriya ndirimbo baba bava kumuzinda, nawe avuye ruguru hiyo ngira yarimutse araza muri nord, ariko yari hiyo ruguru ku misozi hafi ya rirari. Imagine kugenda gukoresha indirimbo ku muzinda, amavideo, amafilme, bimutwara uburyo bwinshi. Wanashima ntabwo ahagaze cane financier mu buryo buvuga ngo yabishizemo kugira ngo ashobore kugira afise ibintu byinshi ashaka konona. Sa neza. Yes, mwiriwe canke mwaramutse, utabisura bivanye n'aho uherereye. It's your boy Alpha nk'uko bisanzwe, ndakwifuriza amahoro, amahera, amagara meza kugira ngo ibyo ubandanye ukora bishimwe n'Imana Uwiteka aho mw'ijuru. Uno munsi mfise umutumire adasanzwe, umutumire atesa gose, umutumire aberewe cane. Baramuzi. Ndakuvuge canke bivuge, reka wivuge. Turabakiriye gose kuri Ntare Sisi. Ntare Sisi, murakoze kutwakira. Ni niyo kindi Constance. Nta AKA mbega ufise? Iki? AKA akazina kuyi. Oya, ndacafise ak'abavyeyi bampaye. Constance gusa. Niyo kindi. Ego, ni Constance abantu benshi bamuzi muri film. Wibaza ko ari iyihe filime wowe yatumye umenyekana cyane? Ah, filime yatumye menyekana cane ni ya Fanny Lavine umupfakazi. Umupfakazi. Niyo abantu bakumenyeye ko rwose. Yego. Ariko uno munsi tukaba twarakubonye werekana impano nshasha, impano yo kuririmba abantu batari basanzwe bakuzi ko rwose. Ah, burya si shasha. Ivyo bintu vyakujemwo ryari? Kumva ko woja muri studio. Kuririmba natanguye 2018. Urumva rero n'ivya filime nabigiyemwo, nsanzwe ndi umuririmbyi, yego. Ego. Kino gihe ufise indirimbo iryoshe cyane, indirimbo abantu benshi bariko barakunda. Iyo ndirimbo wayanditse mu minsi ingana gute? Oya, n'umunsi umwe gose. Wayanditse mu munsi umwe? Ya. Urakaza igitangaza. Nta Umunsi umwe birenze. wonyene? Yego. Inspiration ikuye? Umuntu ntibiba bimurimwo tu, hari ibintu biba bikurimwo cyangwa ukabona uko ibihe noneho harya umuntu aserura ibiba bimurimwo, yego. Hama Urumva ukeneye nyene gukorera Imana bikurimwo. Bisanzwe bindimo kuko hari byinshi yakoze, hari aho yankuye kandi ndishimye ko hariho n'ahandi igomba kunshikana. Okay. Wowe wifuza kugera hehe muri catégorie yo kuririmba? Ah, ni ikintu nifuza yuko hariho benshi bohinduka kubw'ubutumwa bwanje buciye mu Butangira mu ndirimbo, yego, ku isi yose. Kw'isi yose? Yego. None Consta, kw'isi yose barumva ikirundi kwe? Bugenda kubaza mwebwe, nta muziki urashobora kumviriza ukawutamba kandi utari no mu kirundi. Ariko ntuba wumvise ivyo bahanuye. Oya, iyo Imana yavyemeye muri ico gihe, iyo uvuga ikirundi n'igifaransa kiraza n'icongereza kikaza. Consta, wowe uzodusorera akaririmbo k'igifaransa ryari? Navyo ndamenya. Mugabo Igihe urabifise mu kigeze. mipango Igihe kigeze indirimbo zose nzozihindura ndazishire mu gifaransa canke mu congereza. Narafashe icemezo. Nka Narafashe icemezo. Kavyonzi. Biriya ni ibyo baririmba gute? Narafashe icemezo. Turirimbe gato iryo ndirimbo kugira akaze gose. Ego. Twagiye. Narafashe icemezo co gukurikira uwo mwami, naho novyirengagiza no bamfashe inzira idashika, naho mwovyiyobagiza, naho mwovyirengagiza mwo bamufashe inzira idashika. Aha twasubiyemo rero. Narafashe icemezo co gukurikira uwo mwami, naho novyirengagiza no bamfashe inzira idashika, naho mwovyiyobagiza. Naho mwavyirengagiza, mwoba mufashe inzira idashika. Handi kumbeba naho. Hajya kumbeba. Handi. Hajya nindababwira. Handi ku ma brochettes. Basi hamwe bashyira akadagara. Handi basharima ngo Ndababwira umugani ugana kariho. Dun, dun. Ndababwira umugani Dun, dun, dun. ugana kariho. Kwan, kwan, kwan. Umutezi yashatse gutega imbeba, afata akanyama Dun, dun, dun. n'utudagara, Jin, jin, jin. agashira ku muriro, akatubabura, agashira ku burozi, Ju, ju, ju. kakamoto kakazihamagara, zikarengerako, zigatabagura, kandi zitazi yuko ari ibizihitana. No muri iki gihe abantu bameze gutyo bahitanwa n'ubusa kubera akamoto uwo shitani anyagiza ibisayangana, bakarengerako, bakayoragura, kandi batazi yuko ari ibibahitana. Reka mbaha akarorero: abigeme benshi bazira fanta na brochette, asambana, agatwara amada. Chan chan chan. Indirimbo iraheza. Bavuye, umviriza akano kantu muga note bien. Menya neza. Umuntu arashoboye kugira agatwara inda kubera brochette. Iyi ni fanta. Agafanta kamwe n'aka brochette kamwe. Ya. Agaca avuga ati: "Je ndaguhaye, akira ibintu byose nibiyakira." Hariho n'ubizira atanayinyoye. Gute? Gute? None nk'ibyo bintu byaba byagenze gute? Hari isenge. Ibyo bintu kweri Ukuntu biragoye. byaba byagenze, kwa kuntu erega hajya igikora ku muntu ntabwo kiba kinini. Oya, urashobora kuba ari nk'umukobwa yihanganye, asenga Imana nyine, akihangana, nk'umunsi umwe bakamubwira nti ngo ndagusorore, ndaguhe fanta, akagenda mu kabari bakamuha fanta na brochette, ugasanga arabizize uwo munsi. Mama we. Ugasanga kuko we ababona nyine ko ari mu rukundo, ari ibintu bisanzwe. Ni benshi batwara inda batabana biteguye. Yego. None Costa, Bakamufatira. wobahanura iki abantu batwara inda kubera brochette n'ifanta? Ah, ico nobahanura, nobabwira kwinengesera. Kwinengesera gwe kugenda warikanuye. Kwigengesera basi. Kwigengesera, ugafata ibintu mu gihe kiba bikwiye. Kuko Satani afise amayeri menshi. Wow. Jewe Inzira nyinshi. Consta, ndiko ndarabye indirimbo yawe ubu ugira ikiraduga, biranyereka yuko kumbure woba wakozeho abantu benshi barwaye. Ndavyibaza naje, kuko yaduze ku rugero. Yaduze ku rugero ruteye ubwoba. Kuko nari nsanzwe mfise izindi ndirimbo nyinshi naririmbye kandi nabona ko ari nziza, kandi ntabwo zaduze nk'iyi. Ijya nabonye ama commentaires bavuga ngo ijya ko afise abantu bari kubafasha icemezo, ntaco babivuze ko bijya. Ijya kwa none ijya nta kibazo iteje ishigike. Kubera menga bifise amahembe. Constance, ntibitugane, harabavye. Hati harabavye, ahubwo niyo igezweho nta makuru bazi. Iyo none abantu bafashe icemezo. Y'abageni kubera iki none cakiriye? Nta cakirimo, ariko abantu batarakurikirana indirimbo ya Constance nibaze ko bagenda bakaraba hariya yitwa Constance niyo kuri YouTube, ariko kandi arakoresha na Facebook, arakoresha na YouTube na TikTok, urakoresha na ntuzenye na Ijya yindi mbega yitwa ngo iki? Ya yindi. Ukoresha imbuga izihe gakonse? Ndakoresha na Telegram na Twitter. Na Twitter, voilà. Ari no kuri Twitter, ari no kuri Telegram, ari no kuri Insta uriko. Okay, yitwa Constance niyo, ariko kandi mumushigikire, arakina amafilime yiwe menshi, ariko kandi yarafashe icemezo co gufata co gukurikira inzira idakiza. Muramaze kubona intahe nyinshi ziwe. Inyuma y'izo ntahe zose yaca ahitamo gufata icemezo. Constance, ndabibutse ko yagize mariage, ntabwo akiri inkumi, ntabwo akiri ku isoko. Oya. Kandi afise umugabo bazananye akunda cane yitwa Du point point point. Ego, ndarivu, ego. Abuze gato konse. Ariko cikangu. Ndarivuge konse, ariko kandi kimwe muco ndamukundira Constance, jewe turazinanye igihe kitari gito. Ni umwe mu bamama bari courageuse, akoresha amafaranga menshi kugira ngo ashobore gukemura bino bintu. Urazi ko Constance abantu bamukorera ziriya ndirimbo baba bava kumuzinda, nawe avuye ruguru hiyo, ngira yarimutse araza muri nord, ariko yari hiyo ruguru ku misozi hafi ya rirari. Imagine kugenda gukoresha indirimbo ku Muzinda, amavideo, amafilme, bimutwara uburyo bwinshi. Wanashima ntabwo ahagaze cane financier mu buryo buvuga ngo yabishizemo kugira ngo ashoboye kugira, afise ibintu byinshi ashaka konona, ariko akavuga ati: "Reka ndyohere abakunzi banje." Nico gituma mumushigikira, mukagira ama like na subscribe. Tuza gushirako link ngaho munsi, tuza gushirako nimero ziwe, kumbura ushobora kumushigikira akazokora indi ndirimbo. Ubu yarimvye ndafashe icemezo, yashe kuvuga ati: "Yindi nayo icemezo rero ndakigumbiriye, nagifashe ubu rero ndakigumbiriye." Akaguma aduha indirimbo nk'izi. Je mbona ku ndirimbo akaze Constance. Ararenze gose. Niho mbonye ahantu hambere ukaze gusumba n'ahandi. Constance agunda gukina ari umuyaya, sinzi igituma, ariko jewe namubajije arambwira ati ni kubera naguze ijipo y'abayaya. Kubera gukina kenshi uri umuyaya? Oya, bivana impamvu nkina kenshi ndi umuyaya. Impamvu nkina kenshi nuko abantu bibaryohera. Kandi umuntu navuga ko yamvyaye muri filime. Ninde? Ni Fanny Lavine. Fanny Lavine Mamla wewe. Ah. Ah, muri filime yiwe Umupfakazi yatanguye ankinisha iyo role nyene y'ubuyaya, hama karafata. Karafashe. Bashavuga ati Hama gafashe n'abandi ca bagakundira. Zavuga ati nta n'undi muyaya twe tuzi. Nta n'undi muyaye. Ariko rero Constance, urashobora gukina ibindi atari ivy'ubuyaya? Cane. Wokina uri nka directrice ahantu wo kw'ishuri? Nta kibazo. Wokina gute? Dufate nk'ubu Kina gatoyi nk'ubu. ugomba kwirukana nk'abanyeshuri baje bambaye baminishije ubu kubera babikuye. Uraza mpiyorore, ntuzobibona. Aha, hosha mwosha rero Constance wariwe. Boca bamenya neza ku mashuri iwanje. Ku mashuri iwawe bafashe. Na diplôme yanje, bagaca baza bigira ibiro biteza. Oya, vraiment no bakosora. Constance, ikintu kimwe iyo ucibutse uca uvuga ati: "Jende cuza kuba naciye muri kino kintu", niki kimeze gute? Kigatuma nicuza cagize. Ukavuga uti: "Jewe", dufate nk'ubu bati: "Narigeze nko kuboregwa, narigeze nko gusambana, narigeze nko gutukana, narigeze nko kwiba ikintu dijara", kivuga ati: "Jewe kwera iki ndacicuza kuba nagikoze canke kuba caranshikiye." Ikintu kimbabaza kuba cyarabaye nuko ndicuza kuba ntakijijwe yava. Waciye uja mu biki? Ahubwo narahombye, ntavyo nagiyemo, ahubwo narahombye. Hey, nagira nti wari katamanikirwa. Umwana ari kuwukuraho ubuzima nakuriyemo bwari bwo kuja muri iyi. Wakuriye mu buzima bumeze gute? Vyari bikomeye? Sha, nakuriye mu buzima ngira ibyo nta n'umunezero vyari kumpa. Aya, vraiment, ahubwo n'ubu n'ubuntu nagiriwe. Nubwo buzima, kandi ubwo buzima bama bushinga intahe, nayigeze kumva ngo washinze n'intahe ngo birakomeye. Nubwo buzima bwari bumeze gute? Bwo kubaho nabi, bwo kubaho ubabaye, basi ugakurira mu mubabaro w'ibihe vyose, ugakura nk'uko menga uri imfuvyi kandi ufise abavyeyi. Barakwanka? Twibandaniriye. Barakwanka, uyishira barakwanka. Ah, ibyo ntibikimbabaza, ahubwo ndabishima kuba vyarabaye. Mugabo urumva ico n'ikiyago kirekire. Yego, ariko Vyose barakwanka. ko Ivyo ni yego canke oya? Novuga ko batanyasa, ahubwo yabaye iyo nzira. Yabaye inzira yo kukwanka. Yabaye inzira yo kugira imbi ico ndi c'uno munsi. Nturishura n'ubu, barakwanka. Inzira basi yo kugira ubicuri cuno. Kwari kukwanka. Kukwanka. Ego basi. Barakwanse. Okay, bakwankira iki se? Wari mubi, wari ufise ubumuga kanaka, vyava kuki? Kuri umuntu aje kwanka adafise ico Afise impamvu. Canke bari barahagaritse nko kuvyara, bakavuga ati aritayemwo, nivyo birashirwa, ugasanga umwana ntibamwishimiye kubera ico kintu. Oya, hari ikibazo mu muryango gishobora kuba hagati y'umugore n'umugabo, kandi nibaza ko atari jewe jenyine, kuko iyo ntayo imaze kuyishira hanze nararose abandi bagenzi baciye muri ubwo buzima. Dufate umugore n'umugabo babanye nabi, ugasanga n'abana barabizize, abana bavyaye. Rero nanje nabaye kuzira urwanko basi. Bapfa. Urwanko ruri muri bo. Ariko bavuye bumvikana mu nyuma? Ntavyo namenya kuko sinkiri iwabo. Mwerukana ryari? Ndakara nibyo. Igihe duherukana ndaduga nko mu myaka 2 canke 3. Ariko urababariye? Iyo umuntu arabababariye. Baragusavye ikigongo? Nta kigongo basavye. Ndabizi yuko baza kubona kino kiganiro, nzi ko ngurukana bumenyi zashitse kure, ko murafise abandi bantu muvukana baza barabashikiriza buno butumwa. Nake kajambo wababwira? Constance rero yafashe icemezo, ubu niwe ariko aravuga, pana Constance wa wundi wafashe icemezo rero. Constance yafashe icemezo. Ubu ndabashimira cyane kuko iyo bitaba Constance ntawo baba bazi, kandi ntituba turi kumwe nawe mwa kino kibanza. Ndashimira Imana yemeye ko baba ikiraro cyangwa nagomba kuja. Yego. Wamanutse gute i Bujumbura? Namanutse na donyure. Ntego twege. Namanutse na donyure. Ntiyibuka nigere wamanutse mwene. Mwene da. Eh? Eh? Mwene da. Eh? Consta, kandi ntaho ntandi urayivuga. Uje ngira wewe wamanutse gute? Na donyure. Mu kumanuka kera wasanga umuntu afise nk'umugenzi akora i Bujumbura, avuga ati: "Urazi rero je narose akazi, urazi ndakakurangire." Wewe vyari bimeze gute ku kumanuka kwawe? Waronse umuntu akubwira ati ahabonetse akazi? Waruje kwiga? Wabaye bwomoke? Vyari bimeze gute? Nabaye bwomoke. Muhira wari ufise amafaranga y'itike mbere? Ni Muyinga? Ndayafise, yego. Muyinga uca y'itike? Ndayafise payitike kuko mva mu muryango ataco buzi. Nubwo vyaruke. Uca urakoroka, ufata imanuka. Yene. Ushikira kuri gardine, wamanutse nk'umuchere wanje haba. Amugeze muri karidiro nyene uribaza ati: "None zirya modoka zipfuye?" Zivuyeho jya hehe? We wacitse rutumbero ujahe? Ntabwo yari jeje nyene, ari kumwe n'uwundi muntu. Ari kumwe n'abandi bakobwa babiri. Bo bari basanzwe bamenyereye Bujumbura. Bashobora kurangira akazi ko muzi direct, niko kazi batangura kukuronderera. Nyimba utanatomboye, bagutware mu kuba umaraya, utombore nawe. Toka. Erega abo baca bahenda bakabatwara nko kuri yonze ku mapava, ati: "Aha rero utarose isoko ngaha urimenya." Cenja kwa mama udogo. Mara y'iminsi. C'ibitoke ca Rugombo. Ntaruje Bujumbura hama? Hama iki nyene? Uca uramenyereza mu Cibitoke. N'abana narahabaye igihe kitari gito, naho nyene birakwancarara muhira, baranyirukanisha naho nyene. Hewe, vyabaye birebire. Rega none kumenya uri kuri reserve, ntushaka kubivuga canke uco urira uvyibutse? Numva ntashaka kuvyibuka pe. Okay, ntaco, tubwire ku mayangere yo kuya ntinji indani, ntuhavu tutera amosozi. Okay, uravuye mu Cibitoke ca Rugombo, ninde yakwirukanishije? Umugabo wiwe wa mamudogo? Oya. Urumva umugabo wa mama dogo yandirutse aja muhira. Hariya Muyinga. Yagiye Muyinga rero, aravuga ati: "Turafise umwana, bimeze uku nuku," vyinshi nyene. Rero ati: "Akaba ari iwanyu, mukora ivyihuta, agaruke." Rero acaza yanyase gose rero. Aja mfata nk'umumenja, ico wumva bita umumenja. Rero mu nyuma nanditse nsubira muhira. Nanditse nsubira muhira i Muyinga. Naho nyene ntivyoroha, ahubwo za ntambara zica ziba zishasha gusumba uko nazisize. Rero nandurutse nishora. K'umugabo mwari musaze mukundana? Nta vya danger. Yo. Kurya kuntu nyene uvuga ati: "Ndabuze iyo nje, reka ngende." We yarankunda, muga nta n'umunsi n'umwe nigeze ndamubwira ko ndamukunda, kuko namubwira ko ataho vyovya. Wumva muri utamushaka? Oya, nta niho nashaka vraiment. Ariko mbonye vyase na gose, nta yandi mahitamo, navuye muhira. Brrr. Niwe atakira umuzigo, ushake wipfire, nabura agaheza gike, nabona idema ati: "Mama we, zirasuka kwishi." Mugabo waje uri muzigo. Ati zitanga kwishi. Ati zitanga kwishi. Urakora. Hari Muyinga nyene? Na jino ntubona ko ndino. Ariko si urya? Urya nyene. Harya ubwa mbere ntiwamwumva neza? Oya kweri. Hama? Hanyuma yurira mu icumba. None kurya mega twari kumwe muri Bombay, twari kumwe muri Bombay, twari kumwe muri Gigis urya. Muri Gigisi. None nico gihe wacomoka yari muri Gigis cye, ntiyari Ntabwo. bwakitse? Ntiyari bwakitswe. Ntiyari bwakitswe. Mu nyuma twarashatse nyine kugira mariage, twatse kuyigira muri Gigisi, ariko nanjye nari muri Repentance. Ko turavyumvikana, hamwe wese aho dushobora kugirira urubanza. Wavuye umukunda cyane, n'ubu nturamwumva neza? Haha, reka reka reka, ubu ndamwumva rero sampuro, ahubwo Imana ishimwe. Rero byagenze gute kugira umwumve? Kugenda mwumve kubera Imana, kugenda mwumve, ahubwo nasanze icyo nagombe mposha aricyo cyari gikenewe. Muce mubishira mu buryo, ariko Kuko mumaze kuvyara. Mwari mumaze kuvyara kugira mubishire mu buryo, canke ntimwari bwana bana? Kugira tubane, twabanye, twabaye bubane nyene bushasha. Bushasha gute? Uravuga ibintu bicanga. Ibintu bicangagute? Naragiye basi, naracikiye. Yego, ivyo ndabizi. Hama? Hama musubira kubishira ku murongo mwari mumaze kubana? Urumva tumaze kubana nyene twarabanye. Hama turavyara, none hari ibindi ushaka gutanga? Hama amaze kuvyara muvuga ati reka ubu tubishire ku murongo, muca murabahezagira. Ese ivyo nikunda kubaza niwe? Sininatevye bashaka kuvuga. Twagize mariage basi tubana. Pole sana. Ego sha. Hama ujya mwuga wawumenye gute? Ujya mwuga. Umwuga uyo? Wa wundi uhora ukora hariya muri ville. None? Wa wundi wa Narize. Ukiri ruguru? Oya, navyize ndina. None kutaza uravugira abantu akazi ukora uronka abakiriya? Nyene ni hatari. Arashona izi modèle zose, ntiwazigirire. Wosanga naho iyo ariyo mu kinjana. Utarabimenya. Izo muri narafashe icemezo basi. Niba bimenye ryari, Consta? Gushona? Mm. Hewe, biragoye vraiment yo, gusa biragoye gitayeri. Yawe gayewe gayewe gemwe, gitezanya n'urwamo. Burya ntibazo ndabishiramwo umutwe cyane. Oya. Ariko imodèle woyishona fresh. Nti. Apana iz'abagabo zarakuyobeye? Ntizanyobeye, urazana. Costume y'abagabo woyitengeneza? Kubera iki? Ah, ya nta costume iragoye mugenzi. Wazi ko bagira double, bayigira kabiri. Ariko costume ibishenyeye imbere no hanze. Erega wewe ubona ko bayigira kabiri kubera nyine uba buyambara utazi iyo yakorewe. Hagiye urakaze ni ku costume wobwira. Muravyumvise ko Constance akora ashora n'amakositime ku bakeneye kumushorera. Nibaza ko umurondera, ariko kandi indirimbo yitwa Nafashe Icemezo, umuririmbyi wanyu ariko arabikora neza. Kuri babandi bakunda kumutumira ama église, ubu rero murahawe ikaze. Yaramaze iminsi atitaba ama invitation kuko ata ndirimbo nyinshi zishasha yari afise, ariko ubu ari tayari. Aho ushaka hose mu gihugu murondere, inimero ziwe ndaza kuzishirako ngaho hepfo. Constance niyo iyo agiye muri concert agenda atwaye umugabo. Kubera iki mugenda mujanye n'umugabo? Ntakwizera, bimeze gute? Jewe ibyo bintu nabibonye Umva. ndumiwe. Iryo fuhe we, mbe nanjye nkubaze, wowe aho uri hose ko ubu dusanga muhekanye na mama rawe nawe? Hari ubona ngaha ahari. Ngira araryamye ntakiri. Yoryama wenyine, sinubona nambaye iwabo. Yambaye, oya, yo baruhutse. Buraryoshe, sindakubeshya. Ubugenge kajimbegeze. Nirahapfe. Hola my people, yitwa Constance, uyu nawe n'umuhungu wanje yitwa Alpha J. Yes, I am one. Musigarane rero na Alpha J, kumbe nawe nafise icyo agomba kukuganiriza, je ngomba gusa kumenya ngene vyagenze, hama ngene wafashe icemezo, kandi wakoze kutugende. Namwe akoze. Hari aragiye kuraba umugeni. Ngo yari yambaye ibara kubona umugeni yarajyanye. Ahubwo mbaye uwo mwibutsa, yari yavyibagiye, yari Costa, yishimye. ufise abana bangahe wewe? Jewe mfise abana bane. Abana bane. Ntibizava bishika hakaba umwana nawe wanka nk'uko kuntu byari byagushika? Izina rya Yesu, yo karande iragaherera iyo abazimu yatanguriye, izoherera iyo yatanguriye. Hagati rero ya filime n'umuziki, wowe ubona ari iki ufitiye impano kurusha ikindi? Oh, rero ibyo bintu je byose bindimwo. Bindimwo, ariko Bidudubiza abadukurikirana cane muri wewe. Je byose bindimwo vraiment. Byose bidudubiza co kimwe. Byose biradudubiza. Ewa. Constant, nta muntu arakubwira ko usa n'abamisi wewe? Insa? N'abamisi. Ntabyonzi. Ntawe urabivuga na rimwe? Abantu barirengagiza ibintu kweri. Kubera? Ni ukuri usa n'abamisi. Asha, Imana irakubona. Nukuri irambona, naje ndayibona. None ko Sa. nk'ubu biramaze gushika umugabo akababazwa n'ifilme uba wakinye, akavuga ati: "Ibi bintu bigutwara umwanya munini iki?" Nta ntambamye urahura nayo mu rugo nyene rw'iwawe kubera ivyo bintu vya filime? Noba mbeshe. Arabitahura gose? Cyane, aranabikunda. Ubona ko wari uhombye, none uza uramwitesha ngo ntumwumva neza. Ibaze nawe, ubu hari byinshi bituma nshima Imana. Yego, ko gira ikintu ushimiye Imana kubw'abafana yaguhaye. Ikintu nshimiye Imana kubw'abafana Imana yampaye ni uko bampa courage, kandi hariho ibihe naciyemwo byinshi byankomerekeje, nk'iyaba baca banca intege mba nisanga ngira naranabivuyemo. Ariko ndashimira Imana kuba yarabampaye, kandi nongera ndabasaba kugira ngo bashishikare ubutumwa bwanje babugeza kure. Bagira amafasha. N'abataraja kuraba ibikorwa vy'iwanje basimbireyo, ni Costas niyo filimi yeriko ni nziza cane, n'izindi ndirimbo atari narafashe icemezo, kuko natangiye kuririmba kuva imyaka. Dore akapera ku ndirimbo yawe ya kera ukunda kurusha izindi. Indirimbo nkunda kurusha izindi niyo intahe y'umwuzure wo mu Gatunguru, ivuga ira uratabara, ugira neza, uraruhura, Mana, Mana uri rukundo. Constant, ninde yakwigishije kuririmba? Noba mbeshe, nta n'umwe. Ubyisangamwo nyene? Navyisanzemwo. Kwanza je nakuriye muri Gatolika, hama igihe tugira ibyago vyo mu Gatunguru vy'umwuzurira nkatwagwa, niho ndi mu mwuzurira nasezerana Imana, ndayibwira nti: "Mana, wonkura muri uyu mwuzure, jewe nzokuririmbira, nzogukorera, aho bizokunda ko mvuga nzovuga." Rero mu nyuma ndasaba Imana yuko yo mu impano yo kuririmba niyo nyene yabinyihereye, kuko nakuriye muri Gatolika, urabona ko ndirimba ibintu vy'abakizwa, nsanga nakijijwe. Rero mba bugerageze uko ibiba binjemwo, muga nta shure, nta ni Nta na korali korali. nagiyemo kuvyigamo. None nk'ubu unye umugabo yokubwira ati: "Hebamwo kimwe mu kuririmba no gukina filime", wowe woheba iki? Nogira iki? Woheba ikihe akubwira ati: "Hebamwo kimwe hagati yo kuririmba no gukina filime"? Ivyo nibaza ko bitoshoboka. Noca nja kwambaza Imana yabimpaye, nkayibwira ati: "Imana, uremeye ko igikorwa cawe gihagarara?" Kuko no mu kubijamo nabwiye Imana ati: "Mana, umfashe mu rugo ntibazombere intambamye ku bwa kino gikorwa ninjiyemo." Umva rero, arinze afata iyo ngingo, mu ncamake sinogarariza ngo ndavyanke burundu, nohitamwo niba ari filime canke indirimbo nkakoramwo kimwe. Woca ubaza Mugabo Imana urumva rero. noba nayibajije Imana, noyibaza Imana pe, yego. Kandi arakijijwe nawe, arasenga nkawe? Harya umuntu ni munini cyane. Munini gose, nico gituma turiko Ni munini cyane, niyo mpamvu atawovugira umuntu. Ntawovugira umuntu, umuntu ni munini cyane. Ariko ndabishima uko biri kose. Aho ni sawa gose. Yego. Constance n'umumama ashoboye kugira ibyo yohanura abantu bakiri abajene. Wowe niki wohanura abajene, kuko wowe ufise experience y'ubuzima bubi n'ubuzima bwiza ubayemo kino gihe, sivyo? None wabaye mu buzima bubi kera, ubu mugabo ubaye mu buzima bwiza. Akajambo wowe wohanura inkumi ziriko zirakumviriza, zihora zihendwa n'utuntu tumota nka zirya mbeba bariko baratega muri irya ndirimbo yawe, wowe ico ubahanura? Ikintu nohanura umwigeme w'ubu, nivyo ikintu nohanura umwigeme canke umuntu uwo ari we wese, nuko yokwemera guca mu ngorane ataruhara yabishizemo, kuko iyo waciye mu kibazo ataruhara wabigizemwo, urafise ukuntu ushobora guhamagara Imana ukayereka ati: "Imana, ndenganura," canke "Imana, mfasha," hama ikakurengera. Mugabo iyo urimo uraca mu ntambara wikwegeye, dufate ufise nk'indi urimo urayangara nari wayirondereye, ico gikomere kiba kimeze ukuntu wumva amengo naho woja kuririra Imana uba wumva amengo ntiri bukumve. Ubona nyine ati: "Nije navyikwegeye." Ubona nyene ati: "Nije navyikwegeye." Urumva mu ncamake ahubwo bigutera kuba kure cane, aho kuba kure cane y'Imana. Mugabo iyo ari ikintu. Ataruhara wagishizemo, ico kintu kirakwegereza Imana, kandi ukumva yuko igutabaye, igutabara. Rero uwo ari we wese nomuhanura, ndamubwira nti yige kuba mu buntu bw'Imana, canke no kubumbwa n'igihe aba arimwo, canke n'ivyo Imana iba yarateguye kubimubako, kuko harya igihe nico kitugenera ubuzima tubamwo. Yego. Urakoze rwose rero. Namwe murakoze, turabashimiye cyane. Shimira abadukurikiranye, wongere ubabwire n'imbuga zose usanzwe ukoresha kugira baje kugukurikirana, baziduze bigende neza, hanyuma uce udusengera turangize kino kiganiro. Muga ntitwatanguye dusenga? Ntacyo, reka tubirangirize. Ndashimiye cyane abo kwa Ntare bankurikiranye. Ntare Sisi. Hama bagende bankurikirane no kuri YouTube yanje Costas niyo, kuri Facebook no kuri Telegram turashobora kwandikiranira bisa nko kujya kwa WhatsApp, umuntu ankeneye tukayaga. Izo nizo mbuga novuga yuko ndimo ndakoresha cyane. Hama ibisigaye bashishikare gukuza impano yanje, kuko ntabafise. Nta uri kuririmbira No, kandi uririmba ivy'Imana yagutumye kugira abantu bayo bahinduke. Nabo rero nibahinduke kandi bahindure n'abandi. Yego. Mwami Yesu, turagushimiye cyane kuba wabanye natwe umwanya wose tumaze hano. Ni ubuntu, imbabazi twagiriwe nawe. Si uko twari beza, si uko twari dutunganye, si uko twari tugororotse, ahubwo Mwami n'ubuntu twagiriwe kubona n'uno munsi. Turagushimiye Databuja kuba wabanye natwe, ukatuzigama, tukavuga bikemera, na cameraman bikaba byagenze neza, abantu bose twari kumwe, Mwami wadushoboje byagenze neza. Hezagira abantu barimo baraturorera, uhezagira abantu bazodukurikirana, uhezagira abantu bashishikara kudushigikira, Mwami, kandi utugirire neza, ugirire neza n'abantu bose mu mpande zose. Tubisabye twizeye mu izina ryacu Yesu Kristo, amen. Amen. Yego rero, ndabashimiye mwese mwakurikiranye kino kiganiro cacu. Tukaba twari kumwe na Constance nk'uko mwabibonye, imbuga ziwe yazibabwiye. Mugiye gusanga hano muri commentaire ilink y'indirimbo yiwe nshasha iryoshe cane, iriko irabikora neza ku rubuga rwa YouTube. Karenje ndakwifurize amahoro, amahera, amagara meza mu bawe no mu vyawe. Dusubire mu kiganiro c'ubutaha. Ciao ciao.